Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде пӱӱл ӱзінҷі хати хакас сӧбірелернің «Тӧреен тіл — чонның худы» аттығ фестивалі иртті. Ол пӱӱлгі телекейдегі чоннарның тіллеріне чарыдылып апарылған. Аның ӧӧн пӧгіні — тӧреен тілні хайраллап кӧдірерге, хакастарның чахсы кибірліг оңдайларын чонға тарадарға. Чыл сай мында араласчылар саны ӧзіп одырча. Пӱӱл Хакасияның город-аймахтарынаң прай 19 сӧбіре чыылысты. Олар кӧзідіге чонның хайиина хол узынаң иткен тоғыстарын сығарғаннар паза чайаачы устарын кӧзіткеннер. Пии аймаандағы Улуғ Нунып аалдағы Сюльберековтар сӧбірезі пу марығда ікінҷізін араласты. Сюльбереков рода, кӱлӱк, кӱлӱк чон, постары сіренчелер, хайдағ, хайдағ полза, пірее ӱлӱкӱн полза, марығлар полза, андар аралаза кірібістер. Сарыннар ниме полза, андағ ойын ойнирға полза, андар сіренчес прай чирде учуразарға, сіренчес утып аларға, премия аларға. Фестивальда тӧреен тілні паза чонның кибір-чозахтарын хайраллап тутчатхан хакас сӧбірелер араласханнар. Олар чыылысхан чонны род ағазынаң паза аның тархынынаң таныстырғаннар. Ол санда Хызыл Харасуғ аалдаң сыххан Миндибековтар сӧбірезі. Піс Миндибеков родын чарытхабыс. Пістің Новокузнецк городтаң килтір аймахчаң кізі. Хызыл Харасуғзар читтір. Хызыл Харасуғда олар тӱстеніп, палалар ӧскіртірлер. Ол Миндибеков роды Хызыл Харасуғдаң тараан. Хакастарның чахсы кибірліг оңдайлары номинациязында улуғлар кічіглерін чахсы кізі поларға, орта хылынарға паза тудынарға ӱгрет турғаннар. Полған на ла позын аймах оңдайларҷа чарыт турған тахпахтар, кип-чоохтар пастыра. Улуғлары олғаннарын пу марығға чахсы тимнеп салғаны іле кӧрінче. Пӱӱл мында пастағызына араласты Таштып аалдағы Боргояковтар сӧбірезі. Олар ӱс аймах кӧрімде посты сынадылар. Пістің дее Боргояковтар пу кирі род полды. Аны прай чоохтаза, мында хорадап полза чоохтанарға. А мин аннаңар позымның семьязын алып, аны чоохтап пиргем. Ноо ниме пирче, пір хыриннаң тимненчезің, ол нимелерді, пу позыңның родыңар ещё нимелер піліп одырчазың. А то ол, может, піс тастындағ на піди пілчебіс. А мында чахсы чоохтап пирер ӱчӱн, анда и книгалар кӧріп, аны мына табылчазың, и род піди хайди-да кӧдірілчеткенге тӧӧй. Фестиваль республикадағы аймах хакас сӧбірелерні таныстырып піріктірді. Мында утхан сӧбірелерні честіп, Ӱртӱн тойы ӱлӱкӱнде сыйыхтааннар.